Fulham Gaelic. Learn Irish. Fulham Gaelic. Ceacht a Cuaig. Lesson 5. Ceacht a Cuaig. Mina na Bliana. Months of the year. Mina na Bliana. Ein Or. January. Ein Or. Fiaura. February. Fiaura. Marta. March. Marta. Eibron. April. Eibron. Bealtaine. May. Bealtaine. Mehiv. June. Mehiv. Yule. July. Yule. Lunasa. August. Lunasa. Mian Or. September. Mian Or. Jera 4. October. Jera 4. Samhain. November. Samhain. Mi na Nullig. December. Mi na Nullig. Lá Nullig. Christmas Day. Lá Nullig. An Charach. Spring. An Charach. An Sauru. Summer. An Sauru. On 4. Autumn. On 4. On Gevru. Winter. On Gevru. Lá Bealtaine. May Day. Lá Bealtaine. Bhliain. A year. On Bhliain. The year. Bhliain. On Bhliain. Kikis. A fortnight. Kikis. Kahru. A quarter. Kahru. Terma. A term. Terma. Lá Lunasa. The 1st of August. Lá Lunasa. On Cade Law. The first day. On Cade Law. Lá Sauna. The 1st of November. Lá Sauna. All Saints Day. Sauna of November. Ika. Night. Sauna. Ika. Ika Sauna. Halloween. Ika Sauna. Je of. Jevi of a month. Je. Jevi. On Cade Law. Jevi na Nullig. The 1st day of December. On Cade Law. Jevi na Nullig. On Dara Law. Daibron. The 2nd of April. On Dara Law. Daibron. Banachti na Nullig. Christmas greetings. Banachti na Nullig. Nullig Hana. Merry Christmas. Nullig Hana Gitch. Merry Christmas to you. Kashk Easter. Kashk Hana. Happy Easter. Kashk. Kashk Hana. On Kinkish. Pentecost. On Kinkish. Fela. Feast. Lá Eile Bríd. St. Bridget's Feast Day. Fela. Lá Eile Bríd. Lá Eile
Fádric, St. Patrick's Day. Lá Éile Fádric, Lá le Fádric. Sin Deireadh le Ceacht a Cúig. That's the end of lesson 5. Sin Deireadh le Ceacht a Cúig. Go dtí a ríis. Au revoir. Till again. Go dtí a ríis. Sin a bhfuil anois. That's all for now. Sin a bhfuil anois.